Ba tuchung bukit tu siti da ga pengkalan nya tung biru nya. Udah ngaga ke tadu ai enu manggai ke pemanchit. Tu purian ke tanam ku sebulan suba. Manah cabang iya pen bisi sigi da ari baruh nyadi. Pun rian pun dabai pun dabai pan manah sihat pokok dabai tu tu dabai laja tu dabai sida basung dia kawin manah manah meh nya bisi naru naru. Cabang bisi nambah nadai ulat tinjau ari atas tu. Peda magang tai kin tai ke baruh kin. Nyi rumah panjai nya. Endur aku betanam ke sikup manah magang sikup. Amat sebulan udah. Ya, panah sikup. Nyadi nyin ke tinggi tinggi nya ka ba tanah kuning nya sikup magang. Padas. Sikup. Ti engka sigi ka ngaga ladang sikup kini. Nyin sikup. Nyadi tu ke dikirau ka ku suba. Sida delima tu. Nyadi bisi cabang agi ari baruh manah delima tanam ditu. Ulih semina agi bepegai ba sukung buluh ke mit nya mih. Tu delima nyadi manah nakal kayu delima. Tu pia meh nya majak mayuh cabang ari baruh oh. Cabang pun delima. Badas ah. Jadi bedau ka muka sukung iya nyadi amat cabang. Nyin delima nyadi sepiak kin avocado bisi kita meda baruh-baruh ba tanah ke kuning nya. Avocado nguji nanam tu pun iya mit pun delima tu. Nadai entu nguna mayuh endur. Pendiau avocado sebulan nah udah sebulan tu diatu tegugur daun de nya naruk baru iya ngarap ke manah meh pemai udah ke tu ke siti tu ke memayuh agi dan ila. Nyadi avocado sepengudah sebulan kuasa nyual kedai kopi manah majak niki sehari tu aku ke kebun ninjau semua utai ke udah ditanam aku. Sekumbang nya udah ditanam sehari nya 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 utai ke iya bisi nanam dabai, buk rian, kasai nyin ke baruh ke bisi sikup, avocado, delima, rian belanda, limau madu, pun nyul, pun nyul kedai kopi, pun pandak. Ai manis buah besai. Hahaha. Manah magang nyadi magang semua utai ke ditanam semina mesti ka diintu enggau manah-manah. Ngarap ke taun tu manah agi ari taun ke udah semampai besampi ngagai Petara sukses meh. Ari ti ke udah.